Hi guys, welcome back to Ignite Podcast. Igama lami ngo-Asanda Mwasachaba Memoro to Africa Bo. Guys, namhlanje ngihamba nentombazanyana encane anathi igama layo ke izosichazela uba isibhalele ngantoni apha kwa-Ignite Podcast. Anathi kunjani? Sinjani? Ngiyaphila. Usibhalele ngantoni ke namhlanje? Ndinibhalele malunga nabantwana abandikhalelayo. Yes. Ndenza i-abortion. Oh, okay. So before ube sibe lapha kwi-abortion, ake sibuyele back. How old were you the time ukhulelwa? 14. Bona 14. Yes. So nangaphi ngoku? 15. Oh, okay. So that means abortion uyenze last year. Yes. Okay, then take us through ke. Ngubani owathi kwenziwe abortion? Why wenzile abortion nje vele? So then it's abortion because esitratweni abantu bentshongela phansi. Esikolweni bendihleka bangalibambi bendijikela. Ewe, just because of ukhulelwa. Yes. So wafeel i-pressure? Yes. So yiloo nto kuphela enza uba ukhiphe isisu? Yes. Nanokuthi futhi abazali bami ba-strict and bayakholwa. Oh, okay. So ke ekutheni ke ukhiphe isisu ngubani owakuxelela ubusazi babobani abakhiphe isisu? No, ngaxela umngani wami. Ewe. Yes. Ngaxela umngani wami ukuba sengizokhipha isisu. Because axelela yena uba ndifuna ukukhipha isisu. Okay. Then yena wangixelela ke uba sikhitshwa apha isisu. Ima ke no. Njengoba ukhipha isisu nje, abazali bakho abazi. Abazi. Azange kusekubonakala kwagqibela nje kungabonakalanga. Yes. So abantwana uthi bebekunyatha ngabangani bakho? Yes. Bandijikela. Bakujikela just because of you're pregnant? Yes. Oh, okay. Okay. Then ke ngona take us through ekukhipheni ke ngokwakho isisu uze ube namhlanje kahle kahle njengoba uthi ukukhalelwa ngabantwana bakukhalela njani? Mostly mekuthulakele eklasini. Ndiva ama-voices abantwana bekhala. Yes. Nasendlini mhlawumbe sekuthulakele noma mhlawumbe ndithe ebhedini akulaleki. Like ebusuku nje akulaleki nje ama-voices abantu bekhala abantwana. Yes. Imake nono xa usithi abantwana zingaphi izisu owazikhiphayo? Siyi-1. Then abantwana bangenaphi ke xa sebebaninzi? So umntwana endamkhiphayo unabantwana. Yes. Anathi ima. Ukhipha isisu sasi-1. Yes. But now sinabantwana bazo nazo. Yes. Njani anathi man? Andazi njani. Ewe. But lo mntana amkhiphayo uspecial. Ima uyifumene njani le nto yobana abantwana abakukhalelayo ngenxa yesisu owasikhiphayo? Uyifumene njani loo nto? Esangomeni. Oh, you went to Isangoma? Yes. Yo, so you went on your own noba umama kuyazi ukuba uyisesangomeni okanye? Okay, so after i-abortion, Yeah. abazali bambona uba ndi-acta awkward endlini. Like ndandingendini nje abantu. Yes. So abazali bami bandithatha bandisa kwisangoma because they bebengena-choice. Ubecofa ama uyaloywa or Yes, something? ngiyagula ndiyaphelelwa ingqondo but bandisa kwisangoma. Isangoma sathi lo mntana endimkhuphileyo uspecial kakhulu. That is why umntwana endimkhuphileyo unabantwana. Yo! So xa sebekhalela bekufikela bafika bebaninzi sana? Yes. Yho! Ngathi bakhala ngapha nangapha ndiyabeva. So uthi le nto yenzeka xa kuthulekile especially mhlawumbi esikolweni nobulele okanye uhleli wedwa? Yes. So ke ngoku xa sebekhala wenzani? Kwenzakalani? You just Like xa bebekhala ndiyabeva because bakhala. Xa bekhala ndithini mhlawumbe ndiyazama ukuba khona into ezokuphazamisa. Yes. Akwenzeki like iyandikrokrela. And then you end up like Yes. Ngathi ndiyageza
bengathi ndizophambana xa yho. Ima-ke Anathi. So xa ngaba ke ngoku kusenzeka le nto abazali bakho zange bakroke kwanto because ima-ke uze abazali bakho bakukhiphe. Zintoni ezi ubuzenza endlini ezi-awkward ngale ndlela yobana umamakho abe convinced that uthakathiwe? So kungenzeka endlini sihleli kuthulakele then amavoice aqhamuke. That's when ndireactha-ke. Then ndingathi ndiyaphambana ndizama ukuwasusa like ndithetha ndedwa ngoku. Yho. So lapho ngababona khona uba something is wrong. Esikolweni imisi zithini nabanye abantwana? Oh, imisi zibiza abazali bam. Every time xa sendisesikolweni ndibiza abazali bam. This is way before. This is way big. I don't want to lie. But now njengoba usithi ke ngoku uze apha, it's because usonihambe izangoma. Zingaphi izangoma esenizihambele? More than 5. Nike nakubathandazi nabaprofethi nasecaweni, guys, you should be trying all those. Yes, sike sayo. And that's why sikhona ndilishilo lapha. So that's why nize nazobhalela apha kwa-Ignite. Ngoba nidinga uncedo. Yes. It's okay, darling. Apha ke siyabanceda abantu. We've got tons of people that are watching us right now. Abamamelayo and then ke babe seberecommenda amancedo abangase bawenze. Right now into soqala siyenze kuwe is to find you counseling. As soon as isuka lana sizoku-organizela i-counseling and then you do some activities as sizowenza physically azokuncedisa kwi-mental health. Siyazi into yobana le nto le it's a spiritual thing ezodinga izangoma or whatever it is, sizoyenza leyo later on at a later stage. Yes. So if ngake ndibuze nje kancane, uke wamenshina ukuba abazali bakho bayacawa, abazali bakho basizinto mhlawumbe ecaweni? Are they having a certain position ecaweni? Or uma wami uyi-right-hand kamamfundisi. Oh, okay. Yes. Then ubaba wami nginake ubaba wami uyayithandela isonto and ayikho nje service angangeni esontweni. Okay, so bangabantu vele aba-respected esontweni. Yes. So that is why you end up ufumana i-pressure yokuthi ngeke acan't banihlaza abazali bami ngale ndlela. Yes. We understand ke sithando sami ukuthi especially at your age izinto ezingamaphutha because you didn't know by the time ukhulelwa kanti kuzokwenzakalana at the end of the day, you didn't know ubusemncane. Esikuthemba ukuthi ke ufundile emaphutheni wakho. Yes. Number 2, ama-support groups asesikolweni kufanele wahambe. Nawa la kwa-Ignite akhona, ungawahamba nawo. And then just to find indlela yokuthi wazi uba you're not alone at the end of the day. And nezinto ezikanjena you should be learning kuze ukuthi nje abafana later. Yes. Okay? Yes. Guys, that was it lana ke kwi-Ignite podcast. Sibonga kakhulu ku-Anathi ozile wazoshare story sakhe lana and who also needs uncedo bethu nana. Anyone who can help is so welcome, guys. Information ikhona ke ku-screen sakho. Siyafumana guys Facebook page nakwi-Twitter nakwi-Instagram kule information. Now if une story ofuna ukushare nathi odinga amancedo kuso, you can just come. U-Asanda nje izandla zakhe zivulekile. Igama lami ngo-Asanda Mewase Chaba, Memorode wa Africa Bora. Till we meet again, goodbye.